Right, Yama Yahefo Akwaba, na Yama Omunina Mu Anishe, and Famra Kumo TV so, and then so Swatoma Domain. Send you winning on a drew down Yawada and Umre at Sia. You know, a big year, Eddie, a Apumden, come to train, Eddie Ba. The Biamacas and Nipa, the Sanibia, who we are saying, as a Oma, quite a idea, and more Indian Yepa, and Unsi Ena, Yedijumadia, Yatuni say, Onquania, Yede Ebro, or Kumo television so. Ada ya wada enumre nonson ekopem nonwotwe ye fa animdefo wana wonimte na wapene ewo eye wayaresa apomuden ho eno na ye to nsafre wo mu a na ye di nkomo e dia fa yapomuden ho kwanpa ye befa so a yapomuden betimi asipi na asita na how bi emma achire eno nti na ene yasan aba behie mo ha ye di dwumadi yete ebro odi a obeye ne se obefre wo nua bi na waka che ne se ebre na so Kofi Adey DJ Lofty matrase mene mapamfo Dr. Akudama omo nimde e wo wayaresa ho ene ye ne omo aba be ahia e wo ha ye bedi nkomo na ene yare ban ye bedi ho nkomo yi yare a ye bedi ho nkomo e yare a e wo nkrabata bebre na na nkrabata no akoye se eduaba bi a ye fra no anka wo hwe anka dua se anka dua ti a wo se ne nkrabata edroso pa na esonso a eso pi sa yare no na ene ye bedi ho nkomo no obi sa se yare be na nkrabata doso sa no eye yare pals koko eno na ene ye bedi ho nkomo obi sa se na yare koko no kra ene ne de hin unim inti ene wo ba benya nimde afa yare koko ho na wo hu se sometimes she say ena menya a chese menya yare koko ni bi obo ho koko onim kra se wo yare koko ene ye ba bedi ho nkomo Dr. Penipa wono ensoso ewa ha ye ne no ebedi nkomo enche mede na di edi a cherew na afi ye di nkomo na ya hwe kwanpa ye befa so na yate ye ho afi yare koko ho eno ti se wo hwe ya koso na hwe ya boafo bi aso yasene a ye di dwumadi ebro Jani Herbal Center ye be ko omasoye na yakodi omo nkomo akodi omo adanse edi a cherew enwuma pa omo bo edi boa oman koko Ghana eyi free yare agogo pi mu ye be ko akodi omo enkomo kai na sha nso se edini ye ba akopɛ Francis Adey dodo na frame DJ Lofty ye ba na ye ba bedi nkomo ma menti mo boafo nkrato yi me ba na me bedru pɛ if this break up se be bo no motwe no ene ye ntena unsem bisa bia no obetumi edi aba wo hwɛ screen ne so a ye WhatsApp line e wo ho bibia a kire wadwen bia no efa nkomo a ye di ho no me pa cho send e ye o message ebra na ye nkenkan wo call Facebook no so a me pa cho awon so obehunu yen Kumo TV e wo Facebook sa e na ko YouTube so a ye da ho live eno ne ye Sam Dakus TV e wo YouTube wo questions bia obetumi e di afa ho e di aba ye be kenkan ne nyina ama doctor ama yenchiremu bia ye hwehwe ye twa ye ho na ya ja bofo nkrato no e be ba sisia
Right, welcome back and from Kumawood TV show. One point here to my dear no, and when he egusua or sheno, send it with the Kakaya, son, I make or break no. Yaba be say ya, na a yapumude and Kumudi. So, now TV no, Ubasha movie dear, Nelso, Nabutre, now share a dear about one more Pumude, SCP, Esita, Ediamau. They be a Mecasanipa, say, what's not now Pumude and CP and Sita Amawa, and send Yama P, and they are rinty. Amu bi aton mo japade nyina yarenti ama obi abrabo ayebasa ekobasa na aka emma no sanse woto japade no edian na wodi gya nchirima no ni nyina akoye ohawo ni nyina yare amoma nkama asem nyina yare nti mesrew se ebre bi so sei na yedi nkomo eyapomode nkomo a gya waso na tie na ochena ohawo bi ba wo hu ba bi a osese wodi wani kire na etumi aboawo ama apomode no etumi asi brane edi amawo ene yedi nkomo edi afa yare koko pals yare koko yade ha adwen pa won kropata bi makatse o se nsu ene ne ban nyina yese eduaba bi efe anka wo hwese ne anka no nkrobatia ne krobabata etia eso aba bebre sana yare koko etie ene yedi nkomo yi ene Dr. Penia wono ewo eye Akonto Herbal Center na sa Akonto Herbal Clinic yene no eba bedi nkomo na nkomo die no enkwa wiye no ubehunu se yare koko ne ba again ena esese meye enunti Dr. Samuel Nyakon ewo fie ha oye Dr. Penny ewo Akonto Herbal Clinic ono ena yedi na edi enkomo Akonto Herbal Clinic for ewo Kumase Asafo Labor Runabout ene Dr. Penny ewo ha yene no edi nkomo doc akwaba me just me yobima pato bi abokode yankopon dia cheye na also nyamiadon menso ahwe ne mpa bonti ele yankopon ase menso me ho ye papa mafom eyetin doc I found out free and oba minim so wa Akonto Herbal Clinic oba ka o masem kakra bi dia cheye na fi ye ntwa enkomo ditwe so yo vacho pra Dr. Penya me da Akonto Herbal Clinic ano okay na ye nkwabatare ya hobo mensa okay yo ba ko asantimantem ho ya ewo Asafo Kumasi Asafo Labor Runabout okay odi wani kire atonsu kwan no a we kan fi 1 2 afa omega publication ye wa kire pe yo ba ko wo Brekum na Masua station okay be bisa bosa no ase pe wo hu Akonto Herbal Clinic wo ela ba ko so ewo techiman Ahmadia Road ba bi oluyanfo na chama UNESCO oto latest home no ye wo nche wo pe sa me amensa we ela Akonto Herbal Clinic wo he chi akwan a wo be hunu ye okay doc na udin kasa medical body je bo be pese obehunu udin mpacho bi di edi Samuel Nyakon yes Dr. Samuel Nyakon me doctor traditional herbal doctor okay at the same time Nyakopon ya don amagentity e wo Johns Hopkins University okay e wo US abuchiman mu a course for me be antimicrobial resistant part 1 and part 2 okay nyame ado mi so am nutritionist ti so yesu am pa e de boa se abibido lotimi atumpo I see all right yene Dr. Samuel Nyakon papa wagentete api e wa abuchiman eno nanchen ye ka herbal medicine wagentete o mu pa oguso a nutritionist ono so oguso a wo san esua eno so se ne be ya da ne da di pa opomoden e betimi asipi asita e dia ma ene ye hwe yare koko pals doc the prince habre ya me no ti ha ye di nkomo yi yes ye ka pals koko a obi ni ma de kodie yes pals e ye dia dia koko we de mamini kan fa ko foto kasa wansa asa ma ba be chichi mama ye na ye hu se ne koko na de ban e ni su esi eti okay koko yare no pals ni di ba ko de hemorrhoid okay enti enso ka pals no ho a bibire e fre ne sa na consider you can say a swelling of veins okay in the rectum that cause bleeding okay internal or external say me chire mu amati fu ati ase a eye ni pabia say entin akwa no say koku yare ba epija okay swelling bi epija na asan ama ti say rectum no eye ni pabia say intestine no wo yin say no fluence anus no aba kokoko na aba
saa ne ma no ka bo ma nipadua no mogya etimi pagya no bi ba abɔnten ɛna wɔn sɛ koko afifiri dasania sɛ koko afifiri ne ho koko afifiri ne koko asɛ afifiri ne to ana ne private part baabi ɛna ne yɛkɔ yɛfunu asɛ bi a ne yɛwɔ yɛfunu mu so yɛwɔ internal no so wɔsɛ wɔkɔ yɛane so asɛbi mogya etimi epie ɛba sunsuanso a ɛda mu emienu no nti koko no gu ahodoɔ emienu yɛwɔ ne yɛ internal external saa na ne ohun abɔnten ohun na bi wɔ so a ohun sɛ wɔ nipa no ho but ɔkɔtɔrɛte a epie ɛba. na sɛ dɔk external no yɛ neɛ wohwɛ nipadua n'ani a ohun sɛ koko no sisi ne nipadua n'ani saa ɔkasa sista koko na afifiri ne nipadua n'ani saa no ɛna neɛ yɛmfa yɛni hunu na ɛyɛ internal no a ɛwɔ nipadua no mu a ɛno no na sɛ wokɔ agya no so a ɛno nso hu sɛ ɛmogya ɛba sɛnɛ nsunsuanso a ɛwɔ kwan sɛ bɛma atiefo ate koko yare no aseɛ paa no dɔkta na neɛ ɛma wo po sɛ w'ani wo a na wɔpo sɛ n'ani ɛno nso yɛ external anaasɛ internal ɛno no wo po sɛ w'ani no bitumi pie tumi sisi w'ani ase bɛdɛ ne yɛ internal because wohu di bi wohu sɛ biribiara fifiri w'ani ase bɛdɛ biara wo sɛ w'ani yes ɛno yɛ internal no ɛno yɛ wɔ nipadua no nti ɛmma ne soɔ ma wohu sɛ bi a koko yare na bi esi ma ne mi bɛdɛ biara bɛpo sɛ w'ani ɛno yɛ nsunsuanso a ɛde ba paa no bi baako dɔk na yɛhwɛ yɛwɔ bi nso hɔ a ɔkwan ne mu nim tɛm yɛbɔ nso ɔkwan ne mu kuru ɛno nso mate sɛ ɛyɛ koko ɛno nso so ɛyɛ internal one because ne minim na ɛwɔ sanity I see sanity nso yɛ internal one because MP nti obi kɔ ehu na de ban ofi sɛ bi a bibi na akɔ so saa de bi a wɔde aduane bi na bi a ɛhene ne minim but na yɛ koko nti no tɔtɛ bi a wɔn saa ne wɔn ɛkɔ so a anadwo abi obi kɔ biara yɛ ade a nipa no gu so a wɔyɛ saa nneɛma wɔn saa ɛkyɛ sɛ koko yare no bia dɔk yɛaka ne sɛ no obi bɛka sɛ ɛde bɛn paa na bɛma obi ahunu sɛ yareɛ koko ebi na aba no so yi because yɛbɛhunu koko ne su ne ne ban ne sɛdeɛ koko teɛ no obɛbisa sɛ na dɔk me koraa koko yɛ a woka yi ɛnyɛ ne koraa nka menim sɛ sei na yareɛ no ɛteɛ na obi bɛka sɛ sign and symptoms signs ahodoɔ bɛn na wobɛhunu sɛ ɛnyɛ woanya yareɛ koko yi bi me nua meda ase ne yɛdi kan no ɔteefoɔ nyinaa nhwɛ no nso wobɛkɔ tɔrɛtɛ na sɛ bi a wobɛgya wɔ nan no wobɛ sɛ mogya bi kɔ abidi mogya paa na asɛm ketewa sɛ ɔyɛ ɔbaa anaasɛ bɛrima ɛmfa ho ne nipa ko a woyɛ kooko yare da bi a bɛka sɛ wɔyɛ rough yɛka obi yɛ rough a ɔmfa nipa ban a woyɛ ho onim sikani dabi ɛna onim ohiani ɛna yare mu adeɛ dɔkta ɔmu adeɛ onim akɔla ne mpanyin obi biaa ɔbaa obɛrima a onyawa ɔmfa oni agorɔ wokɔ tɔrɛtɛ wɔ sɛ mogya bi kɔ mogya na ne no bi atiefoɔ nhyɛ no so ɔsɛ tumi yɛ saa adeɛ no ɔsan so tumi yɛ saa adeɛ nti nyɛ tɔrɛtɛ na bɛkɔ abɔdua wɔn nyinaa na sɛbi ɛyɛ koko bitumi kɔyɛ ɔsa na koko deɛ ne yɛ na yɛ mmoa wɔn saa nneɛma na akyerɛ bi a koko bi ɛwɔ so 2 ɛbɛtumi wɔ apɔ sɛ w'ani a te sɛ w'ani bɛ kɔkɔɔ na sɛ na hɛn sɛ w'ani ɛhɛn wɔn teta biara no wɔn nsa ɛda w'ani ɛno akyi no kyerɛ sɛ wɔyɛ mu ankasa no wɔntumi nkɔ tɔrɛtɛ wɔnyɛ free nti ɛyɛntin bebrebe no nso yɛ koko na de ba paa ɔtɛ nti sɛ obi tumi tena ase na sɛ nansa ne nan na ɔkɔ aduane so yɛ koko ɛfrɛ koko aba bi asoso ani koko so na nam deɛ sɛ nipa bi a wodidi de adeɛ bɛkyi bi a wotumi ɛkɔtɔ na wotumi gya wɔ nan na woyɛ firi ɛno akyi no so yɛwɔ wɔn sɛ wɔyɛ yare firi koko no ɛtumi efifiri nipadua no ani ɛyɛ bi a o private part ti sɛ baabi bia wotiri mu w'ani wɔn nsa ho wɔn nan ho baabi bia okun mu baabi bia ti fifi ho wɔn saa nsuansoɔ na bi a etimi yɛ sɛ pimples na chicken pox no na esisi nipadua n'ani saa ɛni bi ko etimi si w'ani ko suya so bi ko w'ani ase bi ko etimi si w'ano baabi bia akwari w'asom baabi bia etimi si nti wɔn saa nneɛma sɛ bia bibi esisi wɔn ho black na nso yɛ na ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ kɔkɔɔ mu ɔmo ɛbɛsɛ na ayɛ black mu no ɛsɛ mogya no na aboa no da hɔ bi ano a woka ɛnyɛ wo ya ɛno aso a wohu na de ban nti na afifio no esi hɔ na eduru baabi so a etumi ɛyɛ wo ya ankasa ɛmo sɛ ɛyɛ wo ya tu ankasa mogya etumi efiri mu ba bi wɔ so wohu hwee na esi hɔ bi kɔ ɛbɛwo akɔla na sɛ bi a nipa no wɔnyini na ade no so ɛnyini na esi hɔ
do one sasa no bia che se koko ya be no sasa na wo no okay I say unya hu sa pe no say wonya part sanity wonya part koko sanity I see doc na I bet me aba say sometimes we bet me so bia o tade ade nu na so pa tan bia bo se na so kika no na o de ade nu na so eno so eye koko sometimes ni bia na pause the sometimes ni bia na o de nu na so o de she na so bo na o ye me o yes and mo say bi e she na ni e koko na bia I see the sign pa ba kono no ana ni pa kono na ga so tu se ne mo ni pa bia na ga de bia na ho ye na he o no na ga de ni pa bia mu san hihye no ano so bia koko na sometimes bia especially wana sisi wana di pa bia le fi wana so tu se obitumi se nso na na sisi se ya bedwe no I see obitumi pe free mu nso e nyo akuru na otumi na sisi se ya bedwe se otumi ada wo se nso anso bia na e kire o se ni pa bia no koko e wo mu I see doc yanhwe yare koko na me ehunu sign and symptoms ebe ma obi ehunu se wonya pulse wonya koko no doc yanhwe koko no obetumi test ewo hospital lab ehunu se obi nya koko ni dia na ya ka se obi ehunu symptoms yi obeso okwa yare sabia na ye ko test no moja ehunu se koko aba ne moja mu yetumi test koko ewo lab but I will also say that koko ya we ntime en test no lab ba bibia e wo wiase wa me no e wo mu this is one kasa we your self to someone missing can say wa we your as a lab okay wa sign na say niam na wo mu no and the betcha was that in even command no AD when you say was I will be okay o ko afidie bi na be check mo say wo pass na say wo hemo ya na koko ya ro bi bibia no be check sa okay ndi koko ya ya ko lab e ko check bibia e wo okay ya ko check bibia e wo lab e wo okay ndi wo koko ko lab say check mo say bia wo pass na say wo koko a o ko ya nya results bia e fa ma because ya check no lab I suppose me wo koko ya we mo no yen check koko wo lab bi enti wo nkasa me ko lab na makwa check se me wo yare koko no sign and symptoms are what boss yi e no na be mo obi ehunu se wenya yare sa koko wa na be ho se da no sabo wa na be chire se yare wa se bia sign na wo be chire se yare be ubi na se wa ngala wa kola na lab wa ka chire se wo ye ye hunu chire se wo yare fe na pass na koko no de da bi bibisa eni ho okay all right ahwefo amohwe ye di nkomo e wo kuma TV so won kwa hia dwumadie mema onkwa ho hiam sanse apomuden e yade a nipa bi ahwehwe o na brabom woni apomuden a ontumi nye bibia wa brabom ene ye di nkomo e de afa koko pulse doctor de brofudin ba kwa be kan se friend harmonies enti se utie me ana wo hwe e wo kasafo yini so na yare koko wo hwe symptoms ahodo a doctor e de aba ye di hu nkomo yi a e be mo wa kasankasa wo hu se yare koko no manya bi ana se menya bi na ye hu symptoms no ahu yare ba koko no se ne etie ebi ye external ebi nso ye internal wo hu ni na eno achi ene be bisa doctor se doc yare pulse koko yi ye test e wo lab ana o se da bi ye test wo lab wo ba bia ne mum signs and symptoms a e da bi e wo ni ba bia mu na be mo hu se wanya yare koko ni bi enti misraw koso na hwe na ensembisa bebre wo ha bibia fa koko ho apese wo hu bia no doctor wo ha de obeboa yen ma me ka wo se djuma ko bi ana so ya sene a ye de djuma di ebrew Dani Herbal Center omo boa ye papa da bia me ka se mo pomode hu hiawo ne santi utena se e ma yare malaria fever e be ji oni babia e bo so pe wan hwa na akoyo ha e dia ma wo enupa wo ho unhia du papa no a men ka se edu papa eni ho e bia no malaria fever dro bi amwa me ka fo Danimal Herbal Mixture Danimal Herbal Mixture me pato Dani Herbal Center fo enupa no ebi no se ya malaria fever pa wonu macho ontumi ne di ona antika kra bi na wabre woni so ta bribriu e ya na sa afie ignet na wo mesraw awota de wo ewia ko pa no na wo feel cold wuhia e Danimal Herbal Mixture wunya edupa bi na wo mo a e be siesie e ma dipodua na ya kono amani podua na fefefe na ani je se be wo say ebra malaria fever no abetra so a wunya edupa anu no me pacho e ba sa na te yare na tra so a chenti no se wunya Danimal Herbal Mixture ano mo eye mojadro akola timi num bi
and most to me no a purely herbal I was sissy in Pediano and Tinibia Mosisino a BM and my Mojano idea for Sunny Daniton herbal measure with Patocopebi I don't want to want to mean what made it come up on Nabi Bray and when the Pediania effect is Sissy Daniton pharmaceutical shop herbal shop be a Removian and as a pharmacy shop piano or also a Daniton herbal measure and only a papa only beer about Kana Senason. There were Denny natural herbal capsules. A member do made vitality. Shed Bema, William Mero Pomsa, Senason, a Yama P and a dipper. A piano with the Munya, a pato Unya, Denny herbal capsules now. A bow, a sissimo, member some apostle, and more bendy you on Pum. Unya Bema, or Bossa Sauce Nobana was see, I'm a trolling attitude, or saying that your poor Sora, a pato Senason. Nina said, we must some enco ye. And until the day I call money at Tumuno, yes, and your money up to the womb, a patuti. Compare a Denny herbal capsules. A very bomb boy, my day won't come on with the yet me a come. Tea, Denny herbal ointment. I told her, you my days are now bra, Unya ointment, fast selling Pebiano, or talk about better than a dear chan, and one day soon, and I'll be to the cold muscle. Compare Denny herbal center for Nupai, a Benny Denman herbal mixture, Dennyton herbal mixture, and of a Denny herbal capsules. And a Denny herbal ointment. For the dear tone, no man who get a movie. You don't pan or Denny herbal center. Our man who get a baby on Sabbath Yanka. Before I may not any for any common now sentimentally. Now money is 0244 364 651 0244 364 651. Denny herbal center for and I saw a son L. But they not compared to baby, not to make a wow. I call Dr. Samuel Nyako. Or that a control herbal clinic, Dr. Penny, not young trust any young common doc. Young share your home near Coco Tea. The signs and symptoms, okay. Your son who said, Coco, young just will laugh, baby. Yes. No, your mouth who need to be who said, when your Coco will be a symptoms. Look, young share, what is the main cause of parents? Yo, me that's it. Coco no matter the cause. Remember example I hold in room 5. Okay. The Eddie Kano say during pregnancy period Obanyama. When a Coco to Mr. Dibu who sign Piazza or Coco Yaro. I see. But when you say no, and I over what was a sire Coco no, it be okay. This I wasn't proud for fruit. One Coco to me. We be in your Coco Yaro if you're free. There are also chronic constipation. Obia, the year from what tells the beer, a dimple now option of being authority. 3 days, because I mind was it 2 months on authority. Hey! The over-authority is a more hospital more with toilet nothing. There were and it was as soon as no matter what, a like is a Coco Yana pass no baby. At the same time, we are Opeja heavyweight. I did be a more do. Now, what Peja, as if you are Pejano, and so they call us a beer, the 5 6 years ago. That's a rancher on call Jim. A Copeja Peja Nadiano. I likely said, Coco Coco sanity, and they said to you, because wait no bros. The explanation, a Montino sorcery. A Montino sorcery. Sanity. The more I want to sorcery, sir. I said, Retum, and just a year Juma, a pigeon can be asked for Coco Yarin to me, and the Coco Yarin city, you're going to be. Hey, no, I said, give me a more, Oko Chrome, did you say a doom? Yes, more crime, Oko circle, money idea. And then my mood, Omupeja, and likely said, and also by the cause of Coco and the Paramo sanity. I see. And I will be a chronic diarrhea. Diarrhea. Will be all quarter, the toilet quality. And Yadia, is a one, and yes, maybe our friend drew be there, so Coco can be as we are Coco Yabin. I see. Sanyama in one bush in the Coco Yabin, Papa. Oba wafa afro na wakwa woso etiminya saa ya we kokko yi enu achi obi a oja peda nyema emu yedru yes enu obi a wanya diarrhea sanity na obi so a all chronic constipation okay as I am tima ya no den
Tambia was in the Yamati. Okay. There be a one fat, say we are further be an answer. I did be a toilet on Emma. Or Fabio Bugua Ed is a toilet in between Yama. Okay. Nina Mount San being so wow, corporate and 10 so to say, sanity, Doctor, message be a Obia sending me or send me, Mr. Doctor say, Yaria Kokuno, it's me sign. Yaria Koko, Mecana say, yes, let me assign, for my no. Okay. Oh, grand cat was all common details. Was it as I pay more jamu yabe? Okay. So, Bushan will be woman. Yes. Like this one to wait. I see. So, what share at the dear one? A come as a family, no, a come as a typing me another Akubia, a time with Coco. Okay. Do that check our force, our four Coco, as a wisdom, I said, Coco, if you anyone. Like as a woman, we had the same problem. Just a one more gem, and one more gem, and what the owl. So I don't want to likely say, I won't say more gem we are renting. Who bets me? Also, what? Also, not as a woman, no one to tear. I say, Sana Coco, I don't know, but can't say the super and the banner. Okay. To be a was a Coco, a had piano, was in the back, and I've got you could know the same thing to me. Okay. As I said, a tired said, heritage and mechanic. As I said, again, we are good year back on, we are service of Muntimunko, and so now name will be other constipation, as if we got me more yet. When there was a bit of problem, there will be more a boom. Now, as I would you, we are very savvy. Once an Asian put money, said TV. Okay. Said TV with me. And a bit me a sign, and I also say 8 minutes sign, but while it's me about the fat sanity. Okay. Yanko, very quick commercial break. Na Yamra said, Yabana Yaba Bedra, Yabeshe, Nama Bisa Doctor said, Kokono, Ewa, and one bet Miako. And now say, I just want to see Kokono answer at Miako. Because we say Koko Boni Pepium, we are science and symptoms here. No one said Koko Wendy, and see a banasa, and no, bet Miako. To say maybe I'll beat me a headache. Onu so wa won madru bia na ekọ sa na kokko no so e wo ha etimi kwa na mi twa me ho aba me ba na me bedru a doctor ebetimi ayi sa ense bi se ya no amai na ye hu won so se bi sa no obetimi e dia ba wo de ba ye be kenkan e dia ma o na bi sa doctor e dia ma mi twa me ho na magima bo afọ nkra to akasisi na
Right, welcome back. Kumawood TV. Won kwa here dwumade so ni. Ya sign aba betina se biem. Na ye di nkomo. Answer na make break no. Me bi say doctor question bi say koko no ebetimi akoba its own. Ana say bibi fofo bi o wa na. Doc, ya no mai na ye hwe na embie phone lines na. Obi won se bi say bi a watimi afre. Na answer na no. Mesra o hwe screen so. Mate. O hwe screen so a. Obo say numbers bi e da screen so. Eye doctor ne personal line ene ne clinic lines ni bia enti mi pato bibia e kire wa dwen bia no bomodi ase obefa number no e dia to nkomodie ne eko no na wa frɛ no doc me so mahunu signs and symptoms bi ati sei eno eye koko bibia e fa koko ya re ho anase ya refufo bia mpo no ubisa no a owa ho anu yi a obeyiw na etimi aboa mesrɛ fa doctor's number no and not what screen so na only no etimi edin komo after the show and as you see akwa no for number bi wo a e won doctors nketwa ne bi ho omo no obedin komo kama bibia e che wa adwen bia for apomden ho no ubisa omo ebe chew doc yenhwe does Paros goes by its own self? Yes, it may cop abra when you saw do bia hey and wanti ati for Benjamin dance say o Benjamin dey make an SEA obi go dey koko ti me fifi wani ase ale ti me si ba bi wa onya hwe wani ma of na de ni obi o na ona obi go abeko to ati moja we do na unhu sa na bi o okay e wo mu asan aba na ye obi wo so a e dey chronic we ka chronic e dey kwankro e dey be ka ho a na dey ko doctor no no because say e bia e di ni pa no ho ache e na akodun pempen so ate sa nti ene de na aye chronic nti ya edin se nyame anyo wadom na se bi won go share du bi aye powerful a aye o na sa na de ko doctor na obi question na obi sa wala ma mi sa ansa na ya sa ba so bi okay o se koko betimi asi oba wo ho kwan pa ye be ba so okay e betimi asi na wo ho kwan pa nya asem ketwa ene nti se o hwe me anwure ya mesro sa ni ma wo bo so no se wo sign ana symptoms bi e kire wo se the American will be a tentama na wa peko ko do na mo na se e be che nuane bi a wudi a etimi boa e ma ko ko ya re etimi fi ho ana betimi amanage e o lifestyle ni na okay abra bi ko na kire e be boa wa nkasa wo hu ko ya re no okay na e wo okay en how kwan bi aso so say koko no e wo ha e betimi akọ e fu moja nkura akọ abra won fa do bi ankan ba re bi na enuane ni aduane bi a wudi no ena e ba bi na fi ho ndi fi ho pe wo na asan aba o wa betimi asa aba bi because I mean na ko di ya e ko fa se sa ni ma bobo so a the course no because wo peja na di we se ni se na ba wo se wo wie pe wo ya re bi wo sa ni se ya na asan aba okay ndi e wo course me bi na se chronic diarrhea wo ya diarrhea se bi a wo ko se bi wo ko ya na so de bi as de bi a wo ko ya na so ten ko ko betimi aba na ho be ka ho but if you hope was na ko ya le want ni na wo hu bio I see and as a chronic constipation go we yam timitima se na dika ka se people so mi no na wotwe mi nsa obi de na nsa obi de bi ko a okoto bi na wotwe da bi aso didi kama da bi o didi kama pa na so toilet ko no e ba ji se de timi na se dia constipation fi ho a ko ya le hu bio okay say you do so okay doc yan share what are the effects of Paros koko? Okay. First no, Messi actually mo afa. How e bram no mi no ya hodo bebre. Etimi esi ba wa wo ho kwan. Se de obi di kan bisa no. Etimi si oba wo ho kwan. Oba wo ho kwan. Chese bi ko koko na fifi obi ase. Koko timi fifi oba ase sa. Pa na wa wodi o se because be internal. Ti no woni padua mu no. Sare woni padua mu no. Na bi so external na edi mi no mi edi edi. Se bi wo ko asini ba bi ko ayekesi bi ko asini ha na asini ti ba bi e padua akwa na ba bi e koko ya ntimi efifi ho. Nti se wo de no ye ne efifi se bi wumbu na no a e be ye den se obetimi awo. Enu achi no esa emo nipa etimi frɛ nipa ni mama kan sa koko tumi mo bi ni fra we go etimi fifi nipa bia na eni che da bia una won se da woni wo posa woni eni so nyame amon se da bia won se da so a wo posa do ba se ni ma wa eni so nyina
Ndi koko de fraba kese pa ti ye woni ko bebre ho mo na mo ni efra na enye bibia se koko yare because opposite na ni sa the moment I go so woni ni sa no na eni ko su na nyama bi e wo so a ebo woni ni ho ba na wo se ni na okay koko yare de ni fraba at the same time be ma wo ye mre e wo mpam koko sama be ma ye mre wo mpam sisi a na de ten o de boss wa na infection to yes anyama no na obi a o use adobe to say bia o ya diabetic as bia diabetes etima go be ma yembre o use adobe to say bia high blood pressure no etima be ma yembre unya accident na bia ekoso bia spinal cord no gesi mo etima be ma yembre ko so the cost pa because say nua no nyina no nua na ye use a fiber enim kafa ba ni ana udia etima otimi kotoret intentem okay ana nwiaba ne atosudi ma ye di etima this time sa ni ana ye ni ndi amata be ni ana ye di no ewiki mema no okay e ma be ma sem no enkoye ndi eretim di sexual weakness e ba pa okay okay and at the same time so etima waste then be waste e be ye wo ya and also two at your for infection with him waste your yapa okay the infection the number no e ba e so with it so na ba ko na aso chika se ru so sisi so na ba so na ba so na ba na sa ba so chika se no ndi bi ko bi go koko obanu koko me wo wi ase nya e fa po ne e bo ne wu mu hwe ero the infection the e wo ho na koko de e ba wa ju se bi ko e ko so de make we se na wo sisi because the people are saying a people to say external one no well who say people because we get to feel like a second say finance and control because we feel say oba ho ndi ni ma wo hu no enya asem ketwa do because esisi wani ko na ko ese na nimu ina na nim black keten because na komu oyini pa bia na kira because na ho ne to na chi akwa ne ba bibia koko ajwa bo you say sa na mo sisi won e no na chicken pox enye wo ya ade be chi bia e ye mo mu sa na ma na kira wo say koko ya be bi na na say e de sa ha no e de afio na say effect ahodo a won fofo bi say no eti ma ho na mhihye won yo obi atwo to na say bi obi a poison wa na say obi ye wo na ya re koko de bia ho na mhihye da bia wona mu hihye wo da wontumi na ko ko betumi akofuma na paade da wontumi kata woni da bia be ko ni fa bia da bia wa hot e woni fa bia no ndu mu sensu sanso bia na e chiro sen ko ko ya no ebi e wo ho nti so obi da na wontumi na ni na ye wa wa sabodo a mu sai se ko ya na na ko so bi wo mo de na se ko ya no e ka no bia ma na entumi e ma okay doc nyenhwe treatment wo e de ma yare koko and they just say treatment wo ho na this be no mi no ye di 2 months at me abaso okay because you won you no bi wo ba fiber wo e dey bi sa abetie bebre e tira abetie kokunte ye fiber kese wo kokunte no mu a wo di a e ma authority ko doctor ye wo be kan se mu ya man ko for the kokunte yo mo biane o be na mo kwa di na na do bi ni anya sa fitwa ye dua na esan boa osapa kokunte se timi osa I'm telling you because of fiber na ewo mu no it is a carpenter ni enya white glue now the doctor say o ba ya ma kokunte mo ya di mo kroma ya ti e gba mi say kokunte kan ni say kokunte da ne bo ye de say e do na bo ye de e na say o mi ehu say kokunte ya bi a etimi eboa etu koko eboa papa because you mu ntim amba we mu ntim David odi wo goja ko tora say kama unya ntente na waso ko ba bi I see ndi say utie me nwure ya meso gongo ndebe bi efize gongo te aduane a hu hia aduane nura ewo mu no na ani e doctor say escafo ni nyine be di kokote na bom obi ani be hu hia okay enu achi no ye wo nuaba bebre wo ha faba ewo okay udi a ema utimi corporate kama doctor enuaba ben bi sa e na fiber wo mu a etina ba anka amango ya kan say fruits ahodo fruits e ka say fruit bia de be ma say fiber e wo ma odi a ana vegetables okay enu nti wo behwa ye no mo amano no ya wo mo ni vegetables no
atosodie ho asam de yɛkan nti enuane ahodo a yɛto ana yɛde yɛ nkwan te sɛ enyadoa me bato tinie ɛno no yɛ from atosodie nti hyɛ no so vegetables na yɛkan ha doc nti saa nuane no ɛboa nti check in on one on there ya na koko yɛ no hu ɛte sɛ Africa ha okay because obi timi go ade obi bi to abonten na menye sebe aponche na ma wura nya wonim ne ma asa ne ma ɛyɛ ma nipadua no a se bi green ya binua ɛsɛ san ko back de ndi sa ne ma no I see wo dia obetuma tuti koko easy because ɛma wo yɛ mu ntema mpo so tem ya we free wo nipadua no ɛno ti bra fiber no ɛyɛ no nipadua ma wo yɛ funu entima sɛ wo yɛ mu entim no na ɛboa ɛyi koko ya no ɛde afiri hɔ ɛde ama ɛso yɛ ne ma tum na exercise so what we exercise brown nipadua no ti bia yɛ adwuma kama koko ya le wo so so etimi ɛboa ɛbɛfom okay ɛna te sɛ bia me no kasa sa mre health medication sɛ bia ya cheche di we mani we yɛ wo nnuane bi wɔ hɔ a bɛsɛm nya Ghana fo nnuane ya ka yɛ pa wɔ de aduane bi ankwan mu bia ya ɛboa aduane ankwan wɔ ho ensuo yɛ duro vegetables yɛ duro fruits na wo yɛ duro yɛ bebre wo mu a ɛyɛ nura ɛboa nipadua no okay ndi aduane bi a yɛ nkwan sɛ nkwan mu bia no sɛ nka yɛ ma no ɛnya yɛ kɛse ɛnkyɛ nnuane a sɛ stew ne ade no ɛde yɛ anade bi a ɛmo na sɛ nnuane bi sɛ sam nnuane ti sɛ bia bread na sɛ fo sɛ wo koko na sɛ wo tutia sɛ wo sɛ ɛba fo mawa also just nnuane ɛde sa nnuane bi a wo gyaidi I see ana wo di kwa na wo de nkwan bi na edi sɛ bia mo kwa ne nkwan atimi aboa ma atimi adagye sintem ɛde kom because bi kwa di nnuane na ɛsɛ wo so wo san no ensuo so bebree ensuo timi no so bebree sɛ aboa ma adagye system take it okay if you are the aduane a nkwan wɔ ho de if you are for mo pepa bi sɛ Augustina mo ne Loretta mo ha kan wachi mo sei ɛne mo fa nya bro pra aduane a nkwan wɔ ho de omo fa nya bro nti wo ka abetia no asɛm na apɛ ɛna me te sɛ omo ka wachi no sɛ abetia doctor ɛsɛ ne nso ma abetia ne boy okay nti yɛ hwɛ effect ahodo no a the treatment na yusu treatment no sorry yusu ya kan asem ni lack of exercise say we can pause no and you know so bebree na obenya aduro bi a eye kokoko aduro so a ebe boa amanipadua no tem bia eye free wo pie ma in fact you wo herbals bi wo ba eye very good okay wonya bi na wo isu a ebetumi aboa ma kokoko bi a no minim herbals bi wo kwa na fifi ho a wonu wadoro kwa na etimi ehifiri ho okay ase aboa amanso so bebree abofom ede amanipadua no ena yare a yentuti da nwie ati efo nti mi yepa yare bi wo ha se bia wonya malaria na se enje no wonya bibiem ana meboa wonya ne edu de mefie mi ense mfie du ko bese ne malaria wonya sa na biem ya sa ko tutie tuti ma wa yes ebetumi asaba baba de wo mu a na wo se sa ne no bia wo ma brase wo mu bibie wo e free e wo mu a e ma obi nkan je wo se sa ko pe mo do no bio ɛsɛ san ko pe mo do no okay na me ma ye kire oro so wudi sa ne ma so all right we treatment ahodo a ye de ebetimi atu yare koko as a pulse me part of shen nso na enkomodi a ye di won so be part of it ye bi e phone lines na tum say wo hwɛ screen so a answer na bi e phone lines no maka tell say number no a eda screen so no doctor ne numbers bibia kire wadwin bia fa nkomo a ye di hu no mesrew bomodi ana friend na ene no eni nkomo na omwa wo se na be ya yare koko no eba wo hu babi a se wo ni kire babi kan kire wo kire akwan se omo okuma ase asafo labor runabout wo free kan na eba labor runabout de enye ira kan kra babi a wo free babi a labor runabout do onye du asafo pe na waka kire wo se ope a control heba clinic omo ebehwe na omo abwa doctor pania wada clinic na no na ene ne di nkomo no e fa na Dr. Samuel Nyako ene ne di nkomo pi e wa ha me bia me phone lines no ama won so watimi afre na ensembisa bia ewo nkomo a ye di ho fa yare koko no watimi abisa doctor ebe sorry a obechem na chi akwan be bia owo ni nyina ne telephone numbers no wasade atudwa enti wo screen so a ye bia phone lines na tum obetimi afre na nkomo a ye di won so waba be dibi doc
ya twen ama afrefo no afre ebe omo questions no aba na ya answer no ya hwe treatment no obi koko hello what is it koko do and I say so na ya hwe ne hu enfiem do a ababa so no so an sana okay I'm sure for no answer good evening hello good evening mesre say o fra mentie wo ho e wo TV no so tie me na ye ni nkomo say o ya wa no say o tie wo ho e wo TV no so a nkomo na ye ni entimi ni woni enti tie me good evening hello good evening right so dem bi ka pa ni show mentie wo ho e wo TV no so bra wa frɛ ene mi ni nkomo wo tie wo ho TV no so e benya feedback ye ntie wo ka bia se no so samani dog hello koko ya we no okay hello good evening fine free the mayor and speak the tapa o say the gym from apa the bia from apa pa okay tu bisa say eno so ye koko na de ba na okay then is it something which media ba yo all right me that's pa dog obi so yi from apa ti koko na okay mama show for hello good evening hello Miss Now mentie wo ho e wo TV no so tie me na ye ni nkomo good evening hello good evening okay dog no kre utimi no modro bi ama wo yi mframa na wo so ba etimo yi mframa bebre koko wo so wo yi mframa ba hat just okay. hat Mama show for hello good evening hello hello good evening okay I'm say on tien come show o ba say frɛ na obisa question na doctor yi amo am say wa mentie ho o TV no so good evening hello good evening wow okay doc ti ni ban so yi mframa pa je koko on system here you are one man through bi okay hello good evening hello mitio hello me ba cho me ti on kakasa but the doctor for uku the two the pan ni the pan ni chi o to pa na esi na chi wa ne pa na kukuchi okay all right doc o bi say koko no na chi wa de pa ye den e den na o de ka koko a okay ono so de no mama hear me next caller hello okay doc koko na chi wa de oban so okay hello good evening hello good evening but so din be out free udin be out free but me free no bi ase okay me but so mami tell you say bisa no okay but so ayi ni mu so itamu so na jo mitio okay wait to me also tamu so pa but and them say line drop it good evening hello good evening hello good evening sir apo me ba so din be free no come say don't play so I picture me very okay but so mitio say bisa no yo atuma won say gocho 1 week ni na so na mi na me na ida no se bi na o tla fa le bo mi we dey ma mi nya no ma doctor say edi na nsa anane nine na onko ada na so na say o kra de koko no edi bi wo ache enti wo de say na wo twere de na say wo de serious aha nti wo na koko nti aha yo that's it okay me so me that's pa ma me hwe me next caller no na me dey eni komo okay doc
Aha, obi a baby Samson dem yi ano. Hello. Good evening. Good evening. Me want to read the free. That's what the free is, right? Sunya for say. Me that's all. Me no free me bin ka my ya na me pepper so me bread. Ano. E bi na pepper and bread. Ai. Na koko no so san fifi wani asesa. Free me hin man ka san me hin mo no mo. Me hin. Okay. My dear Mr. Still I okay. Say one number no e da screen is on there. Doctor number ntia ya friend na ono eni ko wine. All right. Hello, good evening. Hello, good evening, Aya. Me pa cho udi me Let's see domicile to Accra. Okay. Na kokono ebi ya meso. Na apaya nya sempetua. Apaya on. Iwe mo be si pano etu na ade na ne ban za ne se plama ente mi ye djuma to le construction you know e ma moja ahyehyɛ me to a me ko hospital me check na me say moja for type me to aye run because e ye to bi wo okay so ko ni be si na tire na e ha ne ta na me say wa cry na me te ko bi sa say in case we be am te dura kwanda me nefa so na ombetumi aboa because e ha ne ta me pa cho ye the doctor number no ato screen so me pa cho ene mo frɛ e wo studio ha no doctor number no djuma ne ko so na hwɛ na o de fa doctor number na ene ni nkomo why hello good evening. Hello. Evening. Good evening. Me pa cho odi me bia free. Me pa cho me ka free bambo e free ni Rama. Rama me pa cho ma ntie o. Me pa cho sam doctor no na duro ni ya kama pa. Maybe the Coco ya to me Rama. I can worry Gayaba. No, we didn't want to say we quote the Chimney Clinic or near Kotobi. And then we see a mass of public and an answer or name and come on to play the other day. It is not me, the papa. Okay. Let me a pan, Coco, come up with you. And look at my floor. So, Yanko Pointy. Okay. It's not a walk of Mate, Mo. Obidia Abigail as a dog. Also, hello, good evening. Hello, good evening. Hello. Hello, good evening. Bonjour, because that's your road. Okay, Mammy Tio. Bonjour, you didn't crack in your who did you cry? Now we are free. Okay, all right. Doc, hello, good evening. Hi. Maybe I told you that free. I'm going to go because I'm doing Kanya. Maybe I told Mammy Tio. I'm going to go my new to okay, all right. All right, Doctor Beyano, I'm away. All right, me that's it. Doc, I'm saying something to come on now. Yeah. And the people say, coconut. My father last call, me father for being good evening. Hello. If I told him maybe I'm free. Me pato me casa free Kumase bono be. Come up. Okay. But to be a try come up be okay. The yes, that's Papa. Okay. Yemfa for you didn't see her. Doc, the casa your friend, yeah, sorry. Na yenhwe na yi nsem bi anona for ye na yen sorry. No people say coconut you are anything. Doc, answer no. Mesrew wohwe screen so a sese no ne ye fa course no ena so biem ye fisu ye mfa ko bia biem na wohwe screen so a doctor otimenche hai Dr. Samuel Nyako akonto herbal clinic ano enoda ne telephone number ne da ho no mesrew ensem bisa mu bisa mo amofra mo ntumi amanyina mesrew mo mfre no na mo ne omo akasa ni komo na onhwe mo a obetumi edi aboa wo doc
nti obi bi na chiwade ne din the chiwade no mi di kan woman bi frɛ o je se na my boss for adwumaden yeah construction yeah message you know say adwumaden be o say check here onima pressure about so anything ma koko mo chiro chronic constipation tima no den as bi a cha atana so tima koko about so at the same time obi a opeja and dia modu tima koko about so this animal ina ni ma say e manipa bia no ntiri no moja na adwuma no say ti be bonya koko ya be no okay ndi say obeja sa animal ye na we diffuse ni be towels bebre ese bi di kan na apetia no ehia me pa nti obi akoko ha no woni abetie pa ese 100%. Okay eno achi no ye wonu bebre e wo dwa so a bebre ya faduro Ghana for bebre ya hede nim koko ya be ye ne hu moduro that means wonu moduro na wo sibi ko to expense koko ya na free ho okay ente sa no moduro a biko ya afifi wa wonu moduro betumi a share free wa mo ene yenkomo na ye de nanso ye bre no aso minim se da chi bia no ye be se ne doctor wo ha biem ada obeba ha bia no ye be se yare koko no bia ye kan ya yanka nwura nko no ye be se ye no ebedi hu komo doc ahimfa na mo clinic no wo sanse nkofo obisa okay wo hwe omo mo frɛ na bi di adanse se mundu no ye pa mo se mo tachiman brekum na kumase na yanhwe obekuma ase no a efa na mo tachiman so he na mo na brekum so he fa na mo na obi a owo tebia eye koko tebia mu no kwan ben so na befa mo betinya boa no mo numbers ni gusu so ka bi ka da gina fe yen so on fa ni odwam obi a na koko mo epie o man ma say koko okay obi ko ana na koko mo no tumu mana nkasa ma bi do mo kwa wo so mo ta mu sa ne na abeti say wo mu bi a me ka won ti ase etimbe tu ya o pa nya asem ke to obi ko de na so na asa na to so na ano so bia tide to atin to be multi pressure wo so de koko ya de na na ekoso sa no okay ndi mo se so so bia o ba ya clinic e nyam ko pa no yo waduro ho na ye koko aduro nkwa na wo no ma nanti o mo tu no so oko obuase a yo smart heba oko yi takura je me se ma biso mu nyina se oko aduro bi wa so se koko na fifa wo no ma ti bi shifiri wa na o se dabi asa se dabi ye nkwa na ba e konto e ba kan ka obi yo SD of Oliver Makuma ten ya kan wo buma okay mo ya me da kan refo na wa kan wo buma yes okay oba ye ni ya lo mo do be ga ni mo do aduro wa e mo do e mo 100% sure say wo ko na be ya duma and me so bi a wo hwe me ni mre bi ase ko ya we e tete wa akonto fo ba ye kan ka ye nko na ye wa de ma wa wo ko correct okay bitimi ko correct asa ko fa se auto ko na asa ko ga fufura ba ye de na ntesa be ko ko so awon na ni e ba dansi a about for the nyasa for mo ti plan to ya one bi fa bi adanse dada you will never run about we will let you to so na afa we go publication we chire pe okay e wo kuma se ya sa ma bo proman te kwate chima bunu isa hin kura eso chama UNESCO amade wa ba do to latest film okay ya wona nchempe ya wo brekum na masu station okay ben be sa ko sa ya wa se pe sa me we na we ya ko ye me number no se dey go speak 024 66 28 508 024 66 28 508 okay now me say ndi juma o ya se ya okay all right ye de enkomo twe no ebesi ha na ya hwe na ya sorry ye bre na so nyame eya adomo a na wotwe sende every Thursday 7 p.m. akokum 8 p.m. DJ Lofty meba na me de unko yen dwumade no e de agro apomoden ko motwetwe e na ye de ebre wo sele so mama school yi na me fa happy belated birthday and fama ewrabra we adwuma e wo Access Bank Amonto branch na enra e wa woda happy belated birthday to you ewrabna yakopon enhira wo na onto nkwanam me bi Francis Ade ubetimi aframe DJ Lofty yene Dr. Samuel Nyako ene bedi ehia akonto heba clinic Dr. Penny ene bedi ehia mame fast dan bi ema engine room Loretta Augustina DOP Kobe Frank Queen AJ Hipsy Opchi Nozo 1 me production manager Sanso so ena original Sam Dagus
Samuel Kwabena Dako yɛbɛda mu nyinaa sɛ mo boaeɛ ɛma dwumadie ɛyɛ krabɛhwɛ Kristo yɛ adom na ɔde yɛn nkwa ɛkyɛn ya next week yɛbɛsɛn hyɛ bi